Thangnai tal kwbangma romwi belai khe sak hamya wngma bai nok nukhungni je tongmani manwi khwnwirok phalwi sak naijakmani Binon Kwpra kamini bukhuk Priti Debbarma. Logi song samung tangwi chajanai bukhuk Priti Debbarmani sajwk khoroksa tongo talnwi umorni. Puila sago tumor wngmani yagulo GB Hapania rogo thangwi je nogo rang puisa tongmani kisa baino sak naijagwi tumor operation bo khaimani. Phiyaba yagulo haino hai tumor nukjagwi sak naijakna thangmani yagulo rang puisa kwrwi wngma bai kaham khe sak naijagwi manliya. Tabuk uanama sinsa khe liver o tumor wngkha hinwi sajakma bai phatar hasteo sak naijaknani tlangna bagwi dagimung rijakha haste sak nainairok bai. Yagulo nokni mal mata, nok nukhungni manwi je tongmani manwi khwnwirok phalwi Silchoro sak naijakna thangkha. Talnwi umorni sajwkno nogono kwlangwi ma thangjakha bukhuk Priti Debbarma. Obo hai birmanni koktwma biyalni koktwmano khwnaui tangsalni sanja jorao Binon Kwpra kamini bukhuk Priti Debbarmani nukhungo thangkha amchaini MLA Swapna Debbarma tei amchaini MDC EM borom gwnang Runel Debbarma. Borok kwnwino thangwi bukhuk Priti Debbarmani nukhungni lukurok bai kok saikha. Thangwi bukhuk Priti Debbarmani bemarni kokno khwnaui uanajak laikha borom gwnang MLA tei borom gwnang EM. Borok bukhuk Priti Debbarmani nukhungni lukurok bai kok saui dakti daktino Silchoro sogwijak bukhuk Priti Debbarmani sak hamna bagwi je mansak rang puisa rinani kok rilaikha MLA tei borom gwnang EM. Hasteni lukurokni thani bo obono koimung, bukhuk Priti Debbarmani sak naijakna bagwi belaino rang kwbang nangwi tongo. Nukhung chukjaya bukhuk Priti Debbarma rang puisani biyal baino sak naijagwi mai nangwi tongmani. Kha gwnang lukurok je mansak chubana muchungwi tongkha hwnkhe bukhuk Priti Debbarmani bini bwkrajwkni account number o chubai mano. Account number ni details rijakha screen o tei description box o. Nainai di chini o koktwma. Tamo hinmale norok media ni bisingtwi khlaiwi nai Binon Kopta bisio, Rajchontai bo kisa khobjago. Oro chini bukhuk khoroksa belai khe bini sak hamya. Sak hamya phano bo belai khe buino solya sak hamya. Obo wngkha bini tumor. Tinta tumor thaijak, phikungo kaisa, bangra ganao, tei khaklapni tola kisa, bohok sakao, tei kaisa khe mwkhango, omo hai khe tumor wngjak. Duita tumor operation khaikha, bohokni tei uklokni mwkhangni khaijakya kha. Tarpore bo o operation khaimani pore bini sak hamya durbol wngwi phaikha, bwsak rok roro rara wngjagwi, hwnkhe yakung yakrok maya wngwi thangkha, hwnkhe khi suti phaiya wng thangkha, hwnkhe tabuk doctor teisa chikitsa khai naijakmani, taisa bini liver o se tei kaisa wngkha tumor wng thangjaokha. Hwnkhe bini abo sorio tumor omo hai khe thai tongkha, hwnkhe ba bini, obosoi bini sak sori teibo bari naino. Hwnkhe tabuk hwnkhe borok banchirina muchungjakmani bagwi nai borok to bisi rang puisa to kwrwi bigra gorib nokni borokno bwsai kunu rokom mangso rok phalwi nai songsar choli tongo. Bwsajwk khoroksa 2 bosorni cherai. Obono khibwino borok phataro ri rohorlaikha. Tabuk hwnkhe hwnkhe jonogonni thani bo borok help sano. Tei chwng bo saimankha media twi khlai chini borom gwnang EM PWD Runel Debbarma, hwnkhe tei ano bo MLA hisebe borok request khlalaikha. Chwng phai naiphimani o situation belai khe biyongni songsar rok naisigwi nai bongni o ruk sukni kok rok khnaui nai belai kheno kha khamkha. Hai phano kha khamani bisingtwi khlaiwi nai Ishwarni thani riyai nai bo je nainani ham phainani bagwi nai thangmani bo sak sori kaham phaitun. Je borok asaui thangmani, jonogonni thani asai thangmani tei chini nini ani bini thani asai thangmani jotono chubachu rilaijadi. Bo bwsano bo 2 bosor bwsano khibi kwlangmani, chwngbo je mansak chwngbo chubanai, jotono lukurokbo chubadi hinwi nai kok kwcharwino lukurokno hambai janagwi kwchardi hinwi chwngno ang tongo. Bini mung tamo tei bono tabuk bo jagao talangjak? Bumung hwnkhe Priti, twlang mankha Silchoro, Silchoro twlang laikha. Bwswrok balok khana? Sapta kaisa wngkha phu. Sapta kaisa moto. Tak belai kheno chubachu nang tong tana lukurok. Chubachu nango. Nongni media ni bisingtwi khlaiwi bank account bo borok ri rikha. Bank account bo emon wngkha bongni obo, je thanai rokni account no, account kwrwi gwja ba ATM bo kwrwi, Google Pay bo kwrwi, emon osubida wnglai tonglaikha. Tabuk je rimani hingka hingkai, je rugini bwkrajwkni account number rilaikha. O account number ro dakha hingkai no borok a rang. Ani hamjwk hwnkhe to bini tumor sago gwnang, hwnkhe tumor sago gwnang tinta tongmani duita khaikha, hwnkhe a duita khaimani hoiteno bini sak hamya wng thangkha, yakung yak maya khe swtwi phaiya wng thangkha, kebo kuphung bang thangkha ta. Hwnkhe ang pore khe DM o bo twlangkha, hapina twlangkha, GB bo twlangkha, borok chari maya hwnwi nogo ri hoka. Hwnkhe nogo ri hokma pore chwng nokni manwi khwnwi phalwi Silchoro ma twlangkha. Hwnkhe Silchoro twlangmani, tabaro Silchoro naimani, ta khe liver o tei kaisa tumor nukjago hwnwi sao. Hwnkhe ta khe mwkhangni bai liver ni thainwi wngjak kha ta. Hwnkhe abono operation khainani chini yago rang khoroksa kwrwi. Nokni manwi khwnwi jotono phalwi sibaikha. Hwnkhe abono lukurokno kisa ang chubachu santa. Tabuk joto Silchoro sogwi mani kunu operation kaisa se phano khada khaijak. Khaijak ko. Hwnkhe bwsa chwrai bo 2 bosor chwrai. 2 bosor chwrai tei bwsa bo. Bo ta buma kakjak dudh dad ma chaya. Hobong hobong mas ma thuya. Khorok bwswk bwsa tong bini? Bwsa kaisa no. Khoroksa no na? Bini logi song khe tamo khaimani? Bini logi song hwnkhe to chwraini bupha hwnkhe to ahini kisa misa para rogo mangso naharwi phalwi tongo. Bini bo rang khoroksa phano kwrwi kha ta. Bike bo phalkha. A fridge rok bo phalkha ta. Hwnkhe nogo tongphuru norok sak hamya wngwi tongphuru tumor wngmani sai manya da? Chwng kula soicha hinwi se puila phuru tongo. Chikon chikon se wngo. Hwnkhe kula soicha chwngna hinwi tong ta. Bo omo hai manjakmani bwswk balok kha? Obo khe bini obo sikla phuru no hoiteno wngjak. Hwnkhe kula soicha hinwi tonglai ta. Hwnkhe tak se osto se toro toro se tumor hinwi sai mankha ta. Hwnkhe tumor sai mankhe kainwi khaikha ta chwng. Hwnkhe ta kainwi khaima bithoro ta tei kainwi wngkha. Ta tabuk khainani rang khoroksa puisa kwrwi, chwngbo kwrwi, kheto kwrwi, chwng kwrwi. Abono lukurokno kisa chubachu sana ta. Bo para kwlai nongmo? Chini mokhe Binang Kabra. Binang Kabra. Mande area ta. Mande area.